Hello loite ho, tuni nikho hin numei chapang khat hi pasal khat hin kidnap ana bol in kum tampi hi ana sel mang in ahi. Pasal pa chun ipi dinga hiche chapang nu chu hitia chu abol ham, adeichat jeh ham, ipi jeh ham, nahet nom ding ahin, hiche jeh chu nangin jong athusim hi dalha hel a, kat le hel a ajon chan gei nana ngai dingin kahin tem e. A film min hi Story of a Girl ahin, a video ana vet nom a le YouTube a jong kimu mai thei ahin, nana kihol a nana vet thei ahi. Chule channel kithopi nan advertise hung um ji ho jong hi lungsetna neitah a skip bol le hel a, ajona chan chan neina vetpeh ji ding uvin kahin tem uve. Movie kipatna hin America a nupi khat hile achanu hi ahung kimu in, achanu min hi Abby ahin, Abby hi niseh a hin school hi agei jing in ahile, jingkah khat jong hi ama jong school a ding hin gangchel in akigo in, alhai phei tan ahile achena diu school bus chu alap lel kit tan ahi. Alangkhat a anu jong chu mo mimi chu hikit lou ahin, doctor nurse khat hi ahin. Aman jong toh ding duty anei jeh chun achanu chu vekol theilou chun kinokhu chengin a duty bol ding mun lang chu adel phei tan ahi. Abby jong chun school bus ahum lel phat na chun alung ahang lheh jengin, cheda ding jong chu hiche nikho a chu abol ding khoh ten khat chu ana um in, hiti chun ama jong keng lam a hin school in mun lang chu ajon tan ahi. Hitia keng langa ol tah a ache laitah chun gari khat hi ahung kitol in akom chun ahung kingah in, hiche mipa chun Abby koma chun, hung touvin, ken na school chan hung thah nange, tin asei tan ahile, Abby jong chu akino jeh chun ama jong gari sunga chun atou lut in hiche pasal pa chu akipuisah tan ahi. Amani jong ache che lhon in ahile, school in mun chu aga lhung lhon tan, pasal pa jong chun phatechan school in chan chu aga thah in, Abby jong chun atoh ding, abol ding, alekha sut ding ho jouse chu akibol chai jou a chun, sun a hin anu chun ahung kimutopi in, anu chun mi hijal a chun thil khat chu sei ding atin ahinlah mi atam val jeh chun, ipi pi le in hung lhung in, in hung lhun teng le seipeh nange atin, anu chu akile kit tan ahi. Abby jong chun a class ahin chai phat na chun nilhah lang thim hi ahung hitan. Hijeh chun aman jong a school bus chu ahin hum lel kit tan ahi. A school bus in adalhah kit phat na chun ama ding chun aboi lheh jeng tan. Chena ding dang aum lou jeh chun upai aum pon, keng lama che kit ding hi ati tan ahi. Abby jong ache chen ahile mun khat aphah a chun gari khat hi ahin mu kit tan, asunga chun pasal khat hi atouvin, pasal pa chun Abby koma chun, hoiya nache got ham, ken nachena ding mun chan hung thah nange, tin aw nem tah in aseijin ahile, Abby jong chu keng lama che ding athaset jeh chun gari sunga chun akitung lut tan ahi. Ahi chu, Abby anu chun achanu koma chu, nahet khah lou gari popo in mo tou tou hih in, tia ana seipeh chu ahin, ahinlah Abby chun hiche nikho a chu ahet khah lou ahi vanga keng lama che ding chu adat thei lou jeh a chu ana che kha chu ana hitai. Abby jong chun alunggel a chun, atouna gari neipa chu mi phalou hinte tin jong agel pha pon, lungmong sel a chun akitungin ahile, hiche pasal pa chu mi pha ana hi pon, pasal pa chun mun thip lah mun khat ahin apuilut in, hichea kona chu Abby hi anu in ahin holmo ding ahitai. Amani jong chu ache che lhon in, akitol phei phei lhon in ahile, Abby chun a in mun u location chu aseipeh in ahinlah, hichepa chun hiche langa pui talou chun mun chom lang beh in apui tan ahile, Abby chu alung alhai tapon, gari kot chu hon a kichop lhah jeng ding chu ati tan ahile, gari neipa chun gari kot chu lock abol jeh chun ahong thei pon. Gari neipa chun pistol avetsah in, nachal u ahile kakap jeng ding nahi, tou thim beh beh jeng in, atin ahile, Abby chu akichat toh. Hiti chun thip beh cha chun akitungin, akhut chu anung langin pasal pa chun akanpeh in, a in mun lang chun apui phei tan ahi. Chomkhat kah lou ahin amani jong hiche pasal pa in mun chu aga lhung lhon tan. In alhun lhon a chun, hiche pasalpa chun Abby chu amit ho atompeh in, akhut akeng akanpeh in hitichun insunga chun apuilut in, napen a, na-eu ngeingei ahile kakaplih jeng ding ahi tin, agi in, insunga chun amaitomna chu alahdohpeh in akhut akeng vang chu ahenpeh in ahi. Pasalpa jong chun Abby koma chun akichatchatna ding chun, kaloi ho jong sepai aum uvin, hichea kona jam ding nangaito a, napen humhal a, napotdoh ngeingei ahile, na insung mite katha jeng ding ahi e. Hichu nadeilou ahile thipbeh chan, hiche lai mun hin um thim beh beh in atin ahile, Abby jong chun ama thi ding ahilou ahile, a insung mi anu athi ding chu adeilou jeh chun thipbeh chan ama thusei sei chu angaitan ahi. Phat ache che in nilhah lang jong hi ahung hitan. Abby anu jong chun Abby in tuchan a ahung lhun lou jeh chun alung adong in, alung akham in, mi call na thei thei chu a call lele in, ahoupi lele in ahi. Hiche nia chun Abby jong in lang akile lou jeh chun anu chu alung agim lheh jeng tan. Holna thei thei ahol a, dohna thei thei adoh vanga ahet lou jeh chun ama jong alunggim behseh jeng in police ho koma hin complain hi abol tan ahile, police ho jong chu Abby te in chu ahung dim jeng tauvin, police ho chun ahin hol tauvin ahi. Police hon jong phat chomkhat a insung u chu ahol jou uva chun, anu koma chun, sun in nachanu hi adongmapa ham gari khat na hin akipu lele uve kamu e, ji anei khat tou hitante tin asei tan ahile, anu chun, hibang chapanga ji nei ding lunggel anei ding vang chu katahsan poi e tin aseijin ahile, police ho ahi a, akom vela um jouse chu alung adong lheh tauvin, police ho chun, ahi ahile, aboi a khat vang hi um ahitante atiuvin, news channel nei jouse chu akou phei uvin, news a hin aso tauvin ahi. Chutilouva police ho chun uicha toh kithoh in, gammang lah ho chu ahin hol tauvin, muntin a chun poster ahin tah tauvin ahi. Police hon jong ichan ham ahol nungun jong, Abby chu hoilanga che ham asuhsah ahe naipouvin ahile, Abby anu chu alha ase behseh jengin, Abby ngaina chun akap akap jeng tan ahi. Alangkhat a news ho a jong aso jeh uva chun, hiche mi manpa, Abby manpa chun news chu aven ahile, Abby amat thu, aman thu chu ahin sei uvin, hiche chun ama chu akipah lheh jengin ahi, ajeh chu ama hin game tobang hin agelin, hitia aholmo laitah u chu athanoppi akipahna khat chu ahin ahi. Hichepa jong chun news avet jou chun, newspaper ho jong hin ahin so tauvin, newspaper ahin mu phat chun aman jong hiche newspaper chu achoi phei in, Abby koma chun, hiche ho hi ve in atin, atha anom lheh jengin ahi. Ahinla, Abby masanga chun hichepa chun amaitomna chu aladoh ngaipon, alim itobang ham akihetsah pon ahi. Abby adalhah jou chun, Abby chun newspaper a ama mandan asut ho thu chu aven, akap tan ahi. Hitia Abby jong lunglhailou tah a akaka jeng chu, hiche pasalpa chun amu phat na chun alung ahang tan, Abby koma chun, ven, hiche a current ho. Hitia na um a nakaka a, nakiphin phin a na um um ahile, kamatsah jeng ding nahi, kathadoh jeng ding nahi, atin, gihna hi anei nei jengin, room khat in ahenin, hiche room a kona potdoh lou chun, amat nia kon chun aumsah in ahi. Hiche pasalpa jong chun, phat seh ni seh tobang chun, Abby room chun ache jin, akihoulimpi jin, ahinla, amin chu aseipeh pon. Abby chun amin chu ipi ham chu ahe naipon. Chutilouva, lunghang tah a aum jeh a, lhase tah a aum jeh ahile, hiche pasalpa chu aphatmo ji dan chu ahin hetan. Ama jong chun, hiche pasalpa aki ahin het phat na chun, adih thei hi, hichepa koma kona potdoh ding ahi ahile, hichepa hin asei sei hi nui heu heu a noppi a hitia chu um um a jo tengle potdoh ding ahi e tin ahung kigel tan ahi. Phat le nikho hi achal chal in ahile, lhakhat lang hi ahung hitan. Abby anu jong chun, police ho koma chun, ipi dinga phat hichan chan nahol uva, kachanu namudoh lou u ham, ipi police nahiu ham tin, lunghang tah chun akisen in police ho chu ahou sese jeng tan ahi. Nikhat hi hiche mipa jong chu aloi ho koma hin ache tan ahile, aloi ho chun thil ipi ham chu aseipeh uvin, hiche jouse chu abi in asei ahi tin aseijin ahile, hiche mipa chu alung ahangin, in langin achen, abi umna room chu kot chu ahongin, abi chu akaidoh in, vo kitin avo tan ahi. Hichan a hiche mipa chun abi chu avo vang chun, abi chun kam neocha jong hi akeh pon, adonbut pon ahi. Ajeh chu adonbut kha ahile khatpa chun atha kha jeng thei chu ahin, abi chun thi ding chu akichat val jeh a chu, hitia gentheina chu athoh jeng chu ahin ahi. Phat le nikho hi achalchal in, abi jong chun ama thusei chu alunghan lheh jongle kipah tah hin angaijin, anoppi pi jingjin ahile, khatpa jong chun koi vo anom a lah chun ahin ngai cheh cheh tan, ngailutna hi ahin nei tan. Abi jong chun hiche mipa chu ahin lungset doh dehdeh tan ahi. Ahinlah hiche mipa chun abi chu tuni chan a hin amin aseipeh naipon ahile, abi jong chun akou ji chu ahepon. Amin hi aumlou le hitheilou ding ahi atin, amin chu Philip tin asa tan ahi. Hichea kon chun abi chun Philip koma chun akipah pahna ding aseijin ahile, Philip jong chun abi chu ahin ngap sungin, hitichun alunghanna thei thil ho sei talou chun, loi khat bang hin ahung kivop dehdeh lhon tan. An ho po hi ahin nekhom lhonin, insung ho a chun abi chu ahung vah lele thei tan ahi. Phat ana cheche kit in ahile nikhat hi Philip jong natohna achena ahin, anatohna koma chun abi amanna poster chu akitah ahin mutan, hichea chun alunggel hi ahung neojep in, hung hedoh khauvinte, ahilou le tuchan chana ipi dinga ahol u hidem tin agelin, alunggel hi anommo lheh jengin ahi. Philip jong chu akigelgel in ahile, alunggel a chun idea khat hi ahung um tan. Abi kom che a, abi koma, ji kanei tai tia letter a sutsah a, anu thot ding hi, thotsah ding hi ahin geldoh tan. Ama jong abi koma chen, abi koma chun hiti ti chun asei tan ahile, abi jong chun ji anei ding dan thu ho chu lekha chun asunin ahinlah, anung langa chun help tin jong akisut tha in ahi. Ajeh chu anu chun amu tengle, amudoh tengleu ahin hetdoh theina diuva chu hiche lekha nung langa chu asut ahi. Abi in lekha asut chai jou chun Philip jong chu hiche lekha chu poster a kathot ding tin ache go tan ahile, lekha asimna chun anung langa help kisun chu ahin mudoh tan. Amudoh phat chun ama jong chu alung ahangin akile kit in, abi chu voh kitin avoh in, current shot ho jong apeh in, avo vel jengin ahile, ajo jona chun abi chun ngaidam ahin kithum tan ahi. Ngaidam akithum vang chun Philip chun angaidam pon, avo teitei jengin, ajo jona chun lekha khat hi asutsah kit in aga thotdoh tan ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, Abby anu jong chun hiche lekha chu ahin mudoh tan, asimin ahile, atahsan mong mong pon, kachanu hin ji nei ponte, hiche min anop le da a asutsah u ahi bouve tin, alung ahangin, alunggel chu anom thei pon, atahsan mong mong pon ahi. Ahinlah, police ho chun hiche lekha amu u chun, ahol jang lai u chu akhah tauvin ahi, ahol tapouvin ahi. Ajeh chu, ji nei ahi tin agel tauvin ahi. Hitia ahol lou phat uva chun, poster atah jouseu jong chu aloi lhagam tauvin, masanga aum bang uva chu normal thet in aum gam tauvin ahi. Ahinlah, abi anu vang chu alung alhai mong mong pon, hitia neiholpeh lou uva ahile, i kalo ding ham, ken kihol nange atin, in in achen ahile, achanu birthday aman lhonna a card khat chu ahin mutan. Ama jong chun hiche amu phat na chun alung ana behseh jengin lupna chunga chun hakap in akap tan ahi. Alangkhat a Philip jong chun abi chu in tuma, in choma umsah ding atin, aumsah gotna in jong chu in hilouvin container sung hi ahin, hiche sunga chu um ahile sound a-o imacha jong apolanga kija talou ding chu ahin, ama chun hiche sunga um ding chun apuilut in, asunga chun camera ho jong hi afit kit in ahi. Philip in jong Abby asunga ahet lut lut na chun dalhah ding ati tan ahile, Abby chun Philip chu adel phei in akol tan ahile, hiche chun Philip chu akipah lheh jengin, alunglai chu atong kha lheh jeng tan. Hichea kon chun nuina in hinkho hi ahin mang tan ahi. Alangkhat a Abby anu chun, Abby bou agel jeh chun, Abby holna theina ding chun mi koma kithopina thuma hol ding atin ahile, aholsah ago ho chun angap lel uvin, hiti chun ada gam tauvin ahi. Phat le nikho ache chen ahile Christmas hung hi ding ahitan. Hiche chun gift a hin thil khat hi ape tan ahile, Abby jong chun aven ahile cooking book akisun in, asung chu ahongin ahile, Philip amin tahtah chu ahin mu tan ahi. Amin hi Kibi ahin, Abby jong chun hichepa min hi Kibi dan hi o atin, amin chu akimelchih tan ahi. Kibi jong chun alunggel a, Abby hi hiche lai muna konin jam taponte, lungmong ahitai, tia agel jeh chun hiche cooking book chu ape ahin, asunga chu an hon ding dan, thil neh sem ding dan ho hi akisun dimset jengin, hicheho chu kichuh themsah a ama hi an hona koi ding ti lunggel chu aneiyin ahi. Phat le nikho achal kit in ahile lha thum jouva jong hin Abby anu chun Abby achanu chu agel jing nalaijin, hiche chun ama jong Pathen pa komin ataovin, achanu chu hoilai munin um jongle dam le bitna aum theina ding phat khat le akimuto kit thei honna ding chun ataovin ahi. Jan khat hi Kibi jong chun Abby chu ama umna room chun agikhompi tan ahile, jan a imut pet na hin Kibi amaitum chu ana kilelha tan, ahung kingkhang in ahile, Abby chu ana kitungin amu phat chun, kamai eimu tante ati ganchel chun amaitumna chu akilah in akisuhto kit in ahile, Abby chun, maitum suhto angai tapoi e, nang bou kalungset nahitai e, nang komin bou um tange, hoilai in che taponge, hitia hin normal tah in lha jengin tin aseipeh tan ahile, hiche mingolpa jong chun Abby thusei chu atahsan kit in, kipah tah chun Abby chu aumkhompi in, hiti chun akidelto lhonin, alamkhom lhonin, hinkho chu kipah le thanom tah chun ahin mankhompi tan ahi. Ahinla Abby in hitia insunga alhai lele peh a, alamkhompi lele chu ipi jeh ham iti ahile, ama hin potdohna thei, jamdohna thei kot lampi chu akiholin ahi. Hitia amani jong alam lhon laitah chun, Abby jong chun alunggel a hin anu hi ahin mutan. Anu hi akoma hin ahungin, inlangin hung loiyin, kanga jinge, nei ngailou hitam tin, anu hin alunggel a amitlhi a hin ahung kou tan ahi. Lungset aum lheh jengin, puhnat aum lheh jengin ahi. Hiche jou chun amani jong game hi akichem lhon tan, amani personal ahin dan lhon ahilouva insung thu ipi ham chu akiseito lhon tan ahile, Kibi jong chun ahin seitan. Abby chun Kibi thusei ho jouse chu akimelchih in, itobang mi ham, ipi tum ham, thil jouse chu akimelchih in ahi. Ahi hi Kibi hi aneova pat a insung mite toh ana umkhom pouvin, achanga um ana hi jeh ahin, tu alet nunga hi achanga um hi aboring jeh ahin, umkhompi ding hi ana ngaitan. Hiche jeh a hi nungah hel ding, jol ding, kilungsetpi a hitia kichenpi ding tilouva, mi force a ana kimatna, hitia hi Abby hi ana bolkha chu ana hitan ahi. Kibi jong chun aseibe kit in, hitia nang jong kabolna hi nei lungset theina ding, i umkhom thei lhon dinga kabol ahi e, tin aseitan ahi. Kibi in ijat sei jongle, Abby in tua Kibi koma aumchan ahi a, athilbol jouse hi alhem ngen ama hin, hijeh a kona iti kabol in kajamdoh thei dem, ti bou chu alunggel chu ahin, ahinla Kibi hin kot athu thu a hi chabi akam chu ahin, chule Abby hi apotdoh got ho hi ahetna hile, avoh ding ahilouva le atha jeng ding ham chu ahi kit in, ahin hetkhah kit ding jong chu tijat umtah khat chu ahin ahi. Phat ache che in nikhat hi Kibi jong chun Abby chu apam langin ahin puidoh in, sakol umna mun khat hin apuiyin sakol ho chu avetsah tan ahile, Abby jong chun sakol chu nal asa behseh jengin, atha anom lheh jengin ahi. Jing nikho hin Kibi jong chu anatohna mun a hin achen ahile, anatohna pa chun ahin kinahpi in, anatohna a kon chun ahin kaidoh tan ahi. Hitia ahin kaidoh chu Kibi chu alung ahangin akisen jah jengin, hiche lai muna sum alo sanga tam alo theina ding chun thil khat hi bol ding hi ati tan. In ahung kile kit in Abi koma chun thil khat kabol ding ahin, hiche chu nei kithopi ding ahi e tin aseijin ahile, Abi jong chun hichea kona jamdohna thei aum kha jeng le atin anom tan ahi. Alangkhat a anu jong chu lunggel nomlou tah hin aum jingin, miho chun ahetpeh pouvin, anu chun achanu nikhat le hung kile kit ding ti chu kinem tah chun achanu chu angah jingin ahi. Kibi teni jong chun sum lhem hi ahin sem lhonin thil ipi ipi ham ahin chon tan ahile, ajo jona ahin sum lhem asem ahi chu ahin hedoh tauvin, police ho koma complaint abol diu bou chu ahung bat tan ahi. Kibi in hiche ahin hetdoh chun ati ahung ja lheh jeng tan. Aman jong thil asum lhem sem lhon sese, thil jouse sese chu apolangin achoidoh in ahal tan ahi. Ajeh chu police ho hung kha hen lang hile, ahin hol uva, ahin mu uva hile amat thei chu ahin. Hiche chun aman sum lhem asemna sese thil jouse chu agahal lha tan ahi. Hiche chun Abi in jong alhu alungthim hi amangcha in, asam chu ichan ham hi atanin police ho ahung kha uva ahile atin, a bathroom a chun toilet ikhat sunga chun asam chu agakoi tan ahi. Phat chomkhat jou a chun Kibi jong Abi koma chun achen, akap in akap tan ahi. Ajeh chu athilbol lhon jouse chu lolhing le hila fail ding tengle hiche na jong um thei lhon talou ding, aum lhon a leu chun police ho hung diu, police ho chun ahung mat tei diu chu ahin, hiche jeh chun Kibi jong chu akap in, Abi jong chu akap in, hiti chun gari a chun atousah in, munthip lang hin ahin puidoh tan ahi. Aumdan hi, hiche lai muna munthip langa hi Abi chu Kibi chun tha a atahsa chu paimang ding ti chu lunggel hi anei ahitan ahi. Atah bah bah chun Kibi jong chun Abi chu tha a paimang ding chu ana ti ahitan. Mun khat pha hon a chun Kibi chun potdohsah a tha ding atin ahile, Abi chu akap in, Abi chun kanun eingai val jenge, kanu kangai val jenge, neitha ding ahi jongle neithat in lang, katahsa hi ka inkom uvin gakoi lheh in, kanu in khatvei beh ahi jongle katahsa amuna dingin tin aseitan ahile, Kibi chun hiche lai aseidon chu athoh jou tapon, hiti chun a inlang uvin apuiyin damsel a chun a inkom a chun aganga tan ahi. Hiche phat chun Kibi jong dam le bitna chun a inlang u chu akijot tan ahi. Kibi chun Abi chu tha dinga ahin puidoh chu ahin, ahinlah Abi athusei ho le Abi chu alungset doh tah jeh chun athi sanga anu toh damsel a akimuto hon chu apha e ati a. Hiche jeh a chu a inkom a athah a, ama chun adalhah paipai chu ahitai. Adalhah jou a chun Abi jong chu insung agalut tan ahile, anu chu ana lungdong lheh jengin, anu chu akipah lheh jengin, hung kile tei ding ahi tia ana gel jing chu aguilhung tan. Pathen koma ataona ho chu Pathen in asanpeh chu akihet in, hiti chun Pathen athangvah hon tan ahi. Hitobang hin insunga i u i nao hen lang koi hile, agammang khat hung um ta hen lang, avel in hiti hin phat sotpi tah jouva hin kimuto kit hen lang hile, ipi nagel diu vem? Nalunggel u comment a nahin sei ding uvin kahin tem uve. Hitia amani akimuto jou hon a chun athusim hi akichai naipon, alangkhat a Kibi a in tol chu police ho hi ahung dim jeng tauvin, police hon sum lhem aman hi chu ahin he tauvin, hiti chun police ho chu a in tol u chun adimset jeng tauvin, Kibi chu mat ding hi ati tauvin ahi. Alangkhat a Abi in toilet na asam akoi jong chu police ho chun ahin check doh tauvin ahile, hichepa hin Abi jong chu ana matna ana selmang ahi ti jong chu photchetna ahin he tauvin, hiche phat chun Kibi chu aman tauvin ahi. Kibi amat jou a chun Abi chun Kibi chu ale lungset in, chutilouva Abi anu chun achanu avel a amu kit chu atha anom in, akipah val jeng in, nikhat hi kihuilha ding ahin, school ho ve ding ahin, achanu chu apui tan ahile, Abi chun amasa a Kibi toh agavet hon chu ahin geldoh in, hiti chun anu chu toh hinkho hi ahin mang hon tan ahi. Ahinlah Abi vang alunggel hi achamkim pon ahi. Ajeh chu Kibi toh phat hichan aumkhom hon chu, aman jong Kibi alungset doh tah jeh chun tua aumkhom hon lou chu ahinkho hi anopmosah tan ahi. Hichea hin a movie jong akichai tai. Thusim ajona chan ahin ngai jouse nabonchau chungin kipah thu kahin seiyin, chule thusim thah hung kit tokah sen ana ngah jing u hite. Thusim akichai tai.